experyans extraordiner. Tout s'est bien passé, mem, mo bizin dir avek tous les gens de la presse, mo remersie zot, mo kone pou zot osi, se enn travay ase asidu, sirtou se dernie semenn, e sa va kontinie ziska lindi. Donk, je remercie tout le monde, la presse, toute l'équipe PMSD, c'est pas seulement le parti, mais tout le monde sur le terrain qui ont aidé ces derniers mois pour cette très, très belle campagne, je dois dire, qui se finit en beauté. Et tous les gens dans les quatre coins, hein, dans les quatre coins de Quatre Bornes, mais aussi les Quatre-Bornais, parce que avant tout, ça a été une conversation, un dialogue avec les Quatre-Bornais. Donk, kot bann Quatre-Bornais inn kone ki Dhanesh Maraye pe defann, inn kone ki PMSD, ki sanzman nou pe anvi amene. Donk sa, sete enn experyans extraordiner e ki pou kontinie, mo bizin dir zot, mem apre lezeleksion de dimans. E se dernie semenn, enn bann tem ki vinn de lavan, sete PSAC. Parski tou bann paran ti pe atann rezilta zot bann zanfan, kom mwa dayer. Mwa osi, mo ti pe fer lexamen PSAC. E malerezman, mo kapav dir, antan ke paran, e mo koz osi ek bann lezot paran, nou pa trouve ki redwir stres de zanfan e de paran. Donk, sa konpetision ki vini, e ou pou, mem si zot ekout laradio se matin, zot pe trouve gro problem la vinn sirtou a Quatre Bornes, a Quatre Bornes avek bann kolez garson partikilierman. Donk, mo espere ki gouvernman pou reget sa, e mwa, mo kapav dir ou, kan parlman pou repran, se enn bann kestion ki nou, o PMSD, mwa mem, nou pou demann plis de transparans sur la fason ki bann zelev gagn zot kolez.